Elle parlait à la lune, elle avait l'impression que seule elle la comprenait. Depuis qu'elle est morte, chaque soir à la fenêtre elle regardait le ciel pour voir si sa mère se manifestait. Mais elle restait seule, seule dans ses pensées. Seule face à ses promesses qu'elle ne l'abandonnerait jamais. Alors la fille face à la lune sortait une larme qui la vidait. Elle parlait de son modèle à la foule qui l'entourait. Elle parlait de sa vie et des obstacles que sa mère avait franchis. Elle parlait à la lune, de son jeune âge, pour lui avouer sa tristesse. Elle parlait tout bas pour que seule cette forme blanche, flottant dans le ciel, puisse l'entendre quand même les nuages hantaient cette immensité sombre. Elle se sentait moins seule, moins abandonnée, et trouvait ce réconfort dont elle avait tant besoin. Perdue dans un noir infini, le regard vide, plongée dans les souvenirs, un amour lui manquait. Elle avait besoin de comprendre, de savoir où est-ce que sa mère se trouvait. Elle parlait à la lune, de ses envies furtives et de ses rêves démesurés. La démesure, faut dire qu'elle la connaissait que trop bien. Même quand j'étais avec elle tous les soirs, les rendez-vous avec la lune passaient avant les miens. Je ne savais pas ce qu'elle lui disait, mais c'était long. Et sur ses joues coulait un flot de larmes quand elle rentrait du balcon. Allure détruite, incontrôlable, mais un vrai bijou. L'amour de sa mère n'était pas une contrefaçon. Et moi, dans ce bordel, j'essaie de me faire ma place tout en la réconfortant. Seulement, comment être conforté quand on a perdu le plus important? Peu importe, je suis que son pote, son copain, son amant. Je vais faire la seule chose que je puisse vraiment. Rester présent. Pour elle, et pour sa mère qui mérite qu'on protège son enfant. C'était une lunatique qui se renfermait dans son monde imaginaire. J'étais la passerelle qui lui permettait de se confronter parfois à la réalité. Elle pleurait souvent sa mère la nuit, elle avait peur de faire faux bond à la vie, pour tout en haut l'accompagner. Et j'avais peur aussi. Elle demandait aux anges si ce manque constant un jour cesserait. Elle avait ce besoin de se faire réconforter, d'appeler maman quelqu'un qu'il aime. Mais la réalité rattrapait ses rêves quand le soleil se réveillait. Et tout doucement, elle pleurait. Elle pleurait, la tonne de remords au fond d'elle qui fermentait. Elle n'était pas belle à voir ces soirs-là, pas comme d'habitude. Elle perdait le grain de folie habituel qui l'animait, pour laisser place à une profonde solitude qui la détruisait. Elle était son propre remède, mais tout simplement, elle refusait de se soigner. J'étais impuissant, c'était frustrant de temps en temps, de voir que tu ne pourras jamais combler à l'intérieur d'elle ce trou béant. Elle parlait à la lune, elle la personnifiait, et si elle pouvait l'enlacer, elle le ferait. Ça m'inquiétait, elle perdait peu à peu le fil de la réalité. Mais comment l'aider? Même à moi elle ne se confiait jamais. C'était à se demander si un jour son deuil elle le ferait. Un soir, je l'avais aperçue une fois de trop. Ses paroles disaient: Maman, je ne sais si tu m'entends. Je ne sais alors si tu m'écoutes. Maman, je t'aime. Je ne sais comment agir devant cette foule misérable. Je ne sais quoi faire quand les problèmes viennent et que mon cœur s'emballe quand papa prononce ton nom. J'ai ce manque en moi qui me tue à petit feu. J'ai ce manque constant qui ne me quitte plus. Maman, j'ai besoin d'un signe, juste un seul pour savoir où est-ce que tu es. Je tremble de peur. Je ne veux grandir sans toi. Je ne sais où aller ni qui devenir. Souvent, je sors tes photos. Je les regarde et me rappelle de ta voix, de la chaleur de tes bras. Maman, si tu m'entends, si tu me regardes au-dessus des nuages, sache que je t'aime plus que tout mon être. C'est un soir de plus que je passe sans toi, que j'entame en pleurant. Je n'oublie jamais de remercier la lune pour me rappeler que tu seras toujours là. Maman, je t'aime infiniment.